Kuhaan silupin sa ulo. Charles, ang kunin ko. Little bubble. Ano? Dili lang po ano. Oh, di lang crispy. Hoy, asa to si kami di kay crispy. Wala lol, luya lol. Sige. Oh. Koy, awa na poy, poy. Tama na poy. Yay. Hello guys. Hello guys. Kumusta guys? Del, sama na po sildo. Ay, ano kuya, buwang-buwang dari kanila na. Yeah. Happy birthday. Mami, nagkirisa pa kayo. Blow pa lang sila. Okay. Ay, picture sa amin. Sabay. Mga anak. Kamu, mga anak, apo. Waiter ba? Si Mama Lingling, tawagan. Uy, dali. Del. Hawa ka na muna! Ano ka balong na nagkunak? Mag-free pa ba? Mag-free pa! Happy birthday to you! Happy birthday! Dali lang salam. Uy, ganyan! Lain na sa tadi agwan. Ako biyak kasi! Kami mga log dito ba? Relax dito. One, two, three, cheese! Oh, cheese! Si Marulan, kaya ikaw yan! Si Charles! Charles! Dali! Ben! Dali ba? Ang iray, murag macho nga, way pagka-macho ba? Ano itong irobe? Ayun! Taga-pulipan ko! Makapil! Ikaw, ang iray, dito ka na! Guys! Aleni Ben! Halika, pagod ka! Sige na, tama na bro! Tama na bro! Oh, sige! Go! Uyop na yan! Happy birthday! Huyap, huyap! Hawa sa mudi, Abin. Nakuha pa na ba? Huyap! Crispy kayo na! Sige, mag-presa ako. Bago ta mag-plan. Siyempre! Okay, gina, presa. Yes Lord, Divine Father, Lord God, Lord, thank you for this time, Lord God, Lord. Salamat sa tanan, salamat sa mga kamayo, Lord God, Lord, for the fellowship, Lord God, Lord, for celebrate, Lord God, Lord, for birthday ni Maricel, ni Papa, Lord God, Lord, for si Binti, Lord God, Lord. Lord, thank you, Lord, sa tanan, Lord God, Lord, na sa matag-isa, sa may agaw, Lord God, Lord, na magkatapo karon, Lord God, Lord, bless us, Lord God, Lord. Tagan pa din mo sila, Papa, o si Maricel, Lord God, Lord, na more birthday sa ilaha, Lord God, Lord. Lord, thank you, Lord God, Lord. Enjoy lang dyan mo, Lord God, Lord. Ang mga presence, Lord God, Lord, nasabay ka, Lord God, Lord. Thank you, Lord. Ginabalik namang dungog, himaya, da kanimo. In Jesus' name, amen, amen. Ayaw! Happy birthday to you! Ito man si Maricel! Nice.